Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр! Дьэрэ бүгүн биһиги Нам улууһун маҥнайгы Хомустаах нэһилиэгэр Хара Уу диэн сиргэ кэллибит. Онтон манна үйэтин сааһын тухары тырахтарыһынан үлэлээн баран, пенсия тахсан, билигин сылгы көрөн истэн олорор эр бэрдэ Николай Васильевич Сивцев диэн киһиэхэ кэллибит. Ол курдук кини дьэ манна көрөн көмүйүн бу киэҥ уорҕайга да Хара Уу диэн алааска. Хара Уу диэн алааска дьэ Сылгы бөҕөтүн көрөн олорор. Төбө хас буолла диэтин? 30 төбөлөөхпүт. Бастаан программа киирбитэр 15 төбөнү атыласпыппыт. Онтон билигин 30 буолла. Ону тимэһэйдээтилэр биһи былааммыт биэһэн төбөҕө диэн этэ. Онтуйбут бу куһаан баайдылла кэлэннэр төрүхуох. Ээ диэ. Былырыын икки төбөнү буппут, иллэрэ түөрт кулун итинник. Онон кыайан эбиллэ былааммытын ылбатыбыт. Нэһиилэ отутара буолла. Оттон быйыл бу туруктара үчүгэй. Үчүгэй да? Этэҥҥэ туран арыллар. Бары туруктары туохта сүтэрбэтилэр. А так кулуннаһан саҕаланыах курдук буолла миэнэ. Иллэрэ күн биир кулуннаата. Сылгыларгын хаттан мунньууккунуй? Гыны буола то программа балтара мөлүйүөнү уолум били Сипсов Петр Николаевич кини киирсэн икки төгүл бастакы сылбытыгар кыайан хапсыбатаҕа иккис сылбытыгар онно хапсан балтараа мөлүйүөнү ыламмыт онон да сылга таласпыппыт 15 төбөнү буппут 600 ордугар буоллаҕына ол рулону буппут манна мунньар буппут ээ диэ ол атахайнары Манна кыһыннары айнары ахсыс сылым буолла. Олорбутум. Бэйэм интэриэстээх буоламмын били манна тыаҕа олорон наһааччы. Киирэ тахха дэриэбинэҕэ үлэлиибин хамсыыбын. Оччо бу олох бэйэм бартын туттаан Бу барыта 100% бэйэбит күүспүтүнэн. Манна көмө суох. Быйыл бут көмөбүт балтараа эрэ мөлүйүөн. Уонна атыттан бэйэбит кыахпытынан. Көрөн кэбиһин ол күндү көрөөччүлэр олох киһи базалаахпын диир баазата. Оттон үүтээн да буотах булаар. Чааһына дьиэ курдук кэтэстаат бие турар үчүгэй баҕайы. Уонна тоол баанньыктаах уонна үчүгэй баай бу тухтары эмиэ оҕолорго. Оҕолорун оччо сиэннэри манна кэлэн. Сиэннэри маттан олох хубота өрөбүл. Хуох такка туралар. Каникулга оскуола оҕолоро кылааһынан таккаллар. Манна оонньотобун, бураанынан хатаһалатабын. Ким яка син дьон мустар, сөбүлүүллэр. Онон үчүгэй баҕайы, сэргэх олоробун. Холобура, үүтээн буолла соҕотох диэн курдук буолар, а так мин буоллана кэлиэ бары күн аайы. Үчүгэй. А так субуотаҕа рыбга сиэннэрим кэлэ тураллар. Кэргэним буоллан үлэлиир, Лариса Петровна библиотека Хомустаахха. Манна кырдьаҕас ийэлээх аҕата Ийэтэ тоҕуһунтан таҕыста, аҕата 87-лээх, икки хараҕа уону көрөр, ол иһин өрөбүллэргэ быыс буллаҕына атаххар. А так иккиэн бииргэ олорор этибит буолуо даҕаны оннук кыаллыбат билии буолла. А так оҕолорум бэйэм алта оҕолоохпун, биир улаханым кыыс, биэс уол. Били улахаттар бары оҕолоохтор, уруулаахтар. Сиэн элбэх. Инньэ гынан куоратынан иһин олорор буоланнар пока манна бэйэм олоробун. Анараа бу программна бу туолум буоллаҕына билигин дальнобойщик ити Магаданынан иин таһаҕас бүрүчэ иин таһар. Оччоҕуна иин туйахын катар буолар. Тепас оҕолорум бары суопар идэлээхтэр. Только основной ол Петр Николаевич. Кини билин ырааҕа айанна сылдьар. Мин урукку эми кыратык хотуннан иһэ сылдьар этим. Ээ диэ. Онтон кэнники бу хопкуос ыһыллан иннээн туохха бүтэһигэр пенсия таххыахпар да алта сыл Туймаада ньиэпкэ Хомустаахха заправка үлэлээбитим операторынан. Ээ сөп. Онтон пенсия таххаммын хата уолум манна киир сир ылан манна тэриннибит. Үчүгэй боҕо. Суоппар идэҕэ үөрэммитин да? Суоппар 1995 сыллаахха үөрэммитим. Граперыгар биэс ыйга үөрэнэн баран бүтэрэн харада бада ылбытым биэбиттэрэ, молоко биэбиттэрэ. Сайынын молоко, кыһынын бада. Онно үлэлээммин харада чемпион Орион чемпионнээбитим дэриэбинэбэр. Син таһарылаахтык үлэлээн Былаанын толордоххуна чемпион буолаҥҥа. Трактористыы сылдьаммын 80 сылларга трактористаабытым аамастан. Онтон онно эмиэ чемпионнаан улууска этин Орионҥа дэриэбинэҕэ. Онтон армия барбытым 82 сыллаахха. 84 сыллаахха Мандагачи диэн десантскай туохха түбэһэммин. Сулуспалаабытым. Сулуспалаан үчүгэй баҕайы. Сулуспалаан онно эмиэ. Дигинен кэпсээтэххэ өлбөх иһэ наһаа үчүгэй сылдьыбытым. Иккитэ уоппуска кэлэн барбытым, ыһыахха кэлэн барбытым. Мунна табаарыһым баайа Борис диэн ыга табаарыстаах бараахтаабыта күн ситтэ. Ол армия барарбар эппитим уолаттарбар. Миигин оҕо хабайбалаабаккат диэн. Хабайбалыы буолаххатына мин кэлэбин диэтэ. Оны армията кэлбиттэрэ кэллэ. Мин хойутаан барбытым. Сүүрбэккэ ааспар. Э ханта хали да армияттан да эн баҕарбытын курдук ыыппатта. Ыҥыраары мин кэлиэм хараата диэтэ. Оннаттан эппит тылбаттараммын Сыбайбалыгар тиэн кэлин. 8 марта кэлбитим. Киһим соһуйуу оҕо. Оннук. Тити олоҕум үчүгэй барыта дьон ортотугар олороҕун дьону кытта алтыһаҕын, дьоҥҥо үтүөнү оҥоро сатыыгын, ол барыта көмө буолар. Иннинэн дьоҥҥо үчүгэй оҥоро сатыыбын. Бу 23 сыла февральга манна уолаттары төрдөн биэһэн киһини мунньаммын бырааһынньык ыытар этибит. Эр дьоннор бары туохтан биһи арыгы табах диэн испэт дьоммут, таппат дьоммут, ол иһин бары олох үчүгэй баатык бырааһынньыктаан бу дьиэҕэ бары мустаммыт. Үөрэн-көтөн Сүүрэн күрэхтэһэн игин гынан атаарар этибит. Онтон те бырааһыны онно маннык мэһэйдээн бу үс сыл, түөрт сыл буолла. Кыайан оҥорботохпут. Быйыл оҥоро санаалаатым гынан баран эмиэ кыаллыбата. Ити курдук. Уонна бу суол оҥоруутугар улахан туох оҥорбутум субботник. Оттон хуоппар үрдээҕинэн бэйэн талан ылбытын да олох хуоппар буолабын диэн. Оттон этэбин бастакы бэйэм оҕо санаабар милиция буолуохтаахпын диэн. А бастакы санаам. Онтон табыллыбатаҕына тракторист хуоппар да буолабын диэн. Онтон хадда армияттан кэлэн бараммын уларыйан хаалбытым. Манна хайаан да хуоппар буолабын диэммин. Ол иннинэ трактористаан бардаҕым дии армияҕа. Уонна эппит тылбар тураммын граперга бараммын үөрэнэммин суоппар идэтин 85 сыллаахха права ыламмын үөрэн-көтөн дьэ молокуолаабытым. Онтон үс сыл молокуолаан бараммын аны улахан массыына таһааран биэрбиттэрэ лесовоз мас таһыыта. Онтон ол таһаан эмиэ чөмпүйэннээбитим. Онтон Урал массыына биэрбиттэрэ хабыс саҥа 95 сыллаахха. Онон үлэлээн истэхпинэ хапкостарбыт ыһыллан хаалбыттар. Оттон үчүгэй үлэһит буоларгар туох кистэлэҥ баар этэй? Оттон ити кистэлэҥ диэн мин ийэм иитии, мин ийэбэр эрэ махтанабын. Кини миигин, мин оннук сытыы оҕордохпуттан сытыы киһи этим. Ону атахпар туруоран, направляйдаан мин махтанарым ол. Кини кини буоҥурдаҕа дии. Аҕам буоллаҕына кырадахпыт икки ааспартан өлөн хаалбыт этэ. Иннинэн аҕа диэни билбэппин. Билин бэйэм аҕа эрэ буоламмын, эһээ буоламмыныттан оҕолорбор көрдөрө сартаҕым дии. Онуттан суоппар идэтэ диэн хотундан кырдык сылдьыбытым бүтэһик эдэр эрдэхпинэ да манна дьиэ таһыгар сылдьыбытым. Оччолоох техника сыыстаҕас буолуохтаах булаан. Оо, дьэ ол онно баран аара үрэх баһыгар алдьанан соһуллан кэлиилээх анньыах этэ. Онно табаарыстарым ити Нератов Никита Егоровичтааҕы кытта кинилэр миигин илдьэ сылдьаннар бырааттар. Олору кытта наар айаҥҥа сылдьаммыт. Олор абыраабыттара. Табаарыстар молодецтар. Мин табаарыстарбынан олоробун. Короче, манна барыта доҕотторбунан олоробун. Олох кэлэ-бара көрө-истэ сылдьаллар. Туох көмө буолла барытын көмөлөһөллөр. Мин эмиэ көмөлөһөбүн. Хоппордор түмсүүлэрин тэрийиһэ Оо, те ол диэн элбэх буоллаҕа дии. Ыһыах оҥоробун. Ыһыах оҥорор этим. Били түмсүүлээх буолунна диэн. Эдэр суоппардары таһааран, хайдах үлэлииргэ үөрэтэн, игин диэн. Онтон кэнники олох улууһунан ыҥыттыыр этим. Суоппардары билэр уолаттарбын. Кэлин диэн. Онон олох сүүһүнэн киһи буоламмыт бэйэбит ити 5-6 сыл устата оҥорон кэллибит. Онтон ити пока эмиэ тохтоон турар. Ити былааннар бааллар, оҥоруохтаахпын диэн. Уонна мин истибиппинэн хаҥа дьылга бу таһынааҕы баазалары бараҥҥын Дед Мороз таҥаһын Оннук хоруйан инник бэйэм идэлээхпин соһутар. Эҕэрдэлии Бастакы сылбар манна Такаана диэн туохха киирдим. Ара киһи хойут тиийдим хараҥа. Аана томсуйдум, ара киһим аста. Э, киир диэтэ. Томсуйа-томсуйа турабы. Аан аһаҕас таҥас киир диэтэ. Ана олорор дьонум суохтар эбит, атын киһи кэлбит эбит. Онтон аан аста дьэ уонна киһим олох төптөрү ыстанна. Соһуйдум аа, мин оннук куттаныы диэбэтэх буолар. Да, киһим куттанна. Браво диэтим. Оттон дьэ кытардаҕа соһуйдум. Киһигин дуо диэтэ. Киһибин диэтэ. Мен ола дииннээҕи баҕа кэллим. Хата тыаҕа маны диэн морок тыаҕа диэммин. Оннук соҕотон турабын. Дьэ көрөн гэмиин бу олох. Бу оланаттан курдук тэлгэнэ. Сыл маннык тиэргэтэн иһэбин. Арааһынайдаан иннигэнэн Хаҥа дьыллаах тохпут. Оҕолорум тахханнар олох көрүлээннарлаах. Оҕолор эрэ булуохтайда. Доҕоттор, табаарыстар. Кэлэннэ бар хааска да түһэллэр. Аны киэһэ уот көс бөҕө дии манна. Барыта уот. Тиэхтэ барыта. Гирляндалара барта тураллар. Ону бу боллаҕына сааскы коньякуга сиэннэрим тахханна хомуйаллар. Традиция курдук, кыһын атаары курдук. Онто ити быйыл былааннаахпын аймахтарбын ыҥыраммын манна күөллэнним, күөлүм туолла. Оны кыһын атаары оҥоруом диэн былааннаахпын туолар да туолбат. Дьэрэ бу үчүгэй дьоҕус соҕус икки этээстэргэ турар. Онно киирэбит. Икки этээскэ онно тиэнэ сигэн барда бар. Тақа көрүөхпүн сөп. Онон дьиэҕэ киирэхэйин күндү көрөөччүлэр. Оннуттан Николай Васильевич кэпсээн салгыы истэбит. Дьэрэ Николай Васильевич дьиэтигэр киирдибит. Самовар бэлэм оргуйан бэлэм биһини кэтэһэн турар буолах. Буруо бэйэтэ биһини растаата уонна буруо таһаран растанныбыт. Оннуттан бу туох баар дьэ өбүгэлэрин кааскаларын, оҕолорун кааскаларын барыта маннык мунньан турар эбиккин Бу кимнээх олороллоруй? Маҕаста кэпсиэххара. Бу күлдэҕэс хос эбээм. Бу ийэм маамата, ол ийэм маамата буолар бу. Ол аҕам буолар, бу ийэм. Ол буоллаҕына уолаттарым тураллар. Ол онто ити кыра хаамы кыра иһэннэрин билигин үстэрин туолуохтаахтар. Бу эбээм буоллаҕына 100 сааһыгар өлбүтэ. Бу мин уолбун көтөҕөн олорор. Ол аата үһүс поколениетын көтөҕөн олорор. Холобура, мин хос тиэнин оҕотун көтөҕөн олорор. Онон уһун үйэлээх бу эмээх эбээбит аҕыһын биһигэр өлөрбүтэ. Ийэм бараххан ыарыыга ыалдьан тулаайах буолан үс уолу хоҕотоон ииппитэ. Онон ыарыыга ыалдьан сэттэ аҕыһыгар духаһыгар өлөөхтөөбүтэ. Оттон бэйэм буолан 85 тыллаахха армияттан кэлэн бараммын ыал буолбутум. А так техникатынан наар үлэлээн кэллэҕим дии. Уоннаттан дьон поддержкатынан, дьону поддержкалыыбын, дьонно поддержкалыыллар. Нэһилиэнньэм үчүгэй, бары бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэбит, ыарахан күннэрги күннэргэ буоллун. Иннинэн нэһилиэк дьоно олох активнайда барытыгар. Этэрим, этэрим курдук суопардар ыһыахтар этэрийэр этим. Уонна бу түйдэнчэ киһини, биэнчэ киһини ыҥыран бу манна Сэбиэскэй армия күнэ олор этибит. Хаста ылыллыбыт, табаарыстарбын мунньа. Ону бары көхтөөх баты кэлэбит, ону убаһа оонньотобут, бары хаччы быраҕан бараммыт. Ону киммит билигин депутат буолбут Александр Павловичпыт икки төгүллээн уһа үүйэн турар. Ону бары улуус баһылыгына сылдьан сүүйбүтэ. Уонна министр сельскохозяйство буоламмын сүүйбүтэ. Ону да бары манна улахан эти головаларбыт, нэһилиэк головата, улуус головата кэлэн эмиэ көхтөөхтүк кэлэн түмсэммит. Дьон санаатын бары биир буоламмыт. Манна табаарым Александр Михайлович кэлээччи куораттан. Оннугунан бары түмсэммит, биир өйгө санаа кэлэн, ону маны үлэлииргэ чэпчэки буолар. Элбэх түмсүүлээх. Оннук бу. Онтон туох булла ди? Икки куобаҕа өлөрөр курдук кумалаа. Оннук курдук. Хылгыларгын көрөҕүн, сыспай итилэллэхтэрин көрөҕүн. Бу хылгыны ииттэр буоллахха мин санаабыча киһи атын булу мин бэйэм санаам бу далбын көрө олорор гына оҥордум түннүктэрбин эт. Онто хорохто кэннэ буола ханнар ойуур кэтэҕэйим баар. Ол хайда буолбуттарын көрбөххүн буолла. Мин манна чэйдии туран биэс мүнүүтэ буолбаппын такка-такка көрөбүн хайдахтары диэммин. Ол иһин хараҕым далыгар сылдьаллар. Аны били үөрэтэн кэбиспитим. Ол иһин бу тураллар. Уонна киэһэ барыахтар мэччийэ. Улаханнык ырааппаттар да? Ырааппаттар. Бастаан күһүн хомуйарбар аттанабын. Бүттэ уонна бэйэлэрэ кэллилэр да бу аһылыктар режимнаахтар. Хаста да кэлэллэр киэһэ. Онон быйыл сылгы туруга үчүгэй курдук. Хайдах буолартан былырыын иллэрээ аһыл мөлтөх төрөөһүн быйыл сэмээр кэтэһэбит эрэ буолар. Сылгыннан дьарыктанаргар туох эйиэхэ күүс буолбутай? Эмискэ бараайты сылгынан Бастакы сылгынан барыыбар күүс өйбөр киллэрбит бырааттарым Халбантан Петров Хэмэн Хэмэнэбис Адарысян баар. Уонна бу билигин манна аттыбар олорор Данилов Василий Васильевич. Кинилэр саҥа дьолго арай кэргэним дьиэбэр киирбиппэр оҥосто сылдьан киирбиппэр эттэ. Хайа да үчүгэй бырааттардаабыккын дии диэтэ. Аны ахсынньы Хаҥа дьол олох эрдэ, ахсынньы 15-э тоҕуһа да этэ. Эҕэрдэ ыыппыта кырыкка ийэтэ. Ээ, доо ийэтим. Ээ, бэкэлэм анаагым диэммин угура аах аах диэтэ. Ону тугу ааҕабын эттэн аахта. Арай көрбүтүм арай хаҥа дьолунан убайбытын биэлээх убаһалаах биэни бэлэхтиибит диэн, иккиэн кыттыһаммыт диэн. Ол онтон саҕаламмыта. Ээ, ийэхэ бэлэхтээтэ. Ээ, миэхэ бэлэхтээтэ. Онно үөрдүм даҕаны, соһуйдум даҕаны. Оннук миэхэ өй сылгы бэлэхтиэхтэрэ дии. Истинник аныы буоланнар убайдарын бэлэхтээн соһуттулар. Онтон тэһиэттэрэн дьэ бу сылгы тэринэн олоробут. Нэлэтэ барыллар. Наар кинилэртэн төлөпүөнүнэн игин көстөммүт сүбэлииллэр сылгыны. Уонна оттон сылгы сүбэтэ диэн мин билим бэйэм харахпынан көрөммүн үөрэнэбин барытын. Ити сүбэ хороҕо былыргы хойуу саҥанааҕылар. Эмиэ барыта хаҥырдыллан иһэ курдук. Этте ол хороҕо наадата суох курдук эбит. Билинэн күннээҕинэ сылгыгын көрөҥҥүн үөрэнэҕин бэйэн. Сылгы бэйэҕин үөрэтэр. Хайдах буоллун, хайдах тугун эттэ. Онон бары биир халыпка угаран аҕыйах иннэ. А так киһи сылгы бэйэҕин үөрэтэр. Эсили интэриэстээх буолахын. Мин интэриэстээх буоламмын олоробун. Уопутуран иһэбин. Аа, уопутуран иһэбин. Ону ити синтэн ылына дьоҥҥо иһин бэйэм уопуппуттан кырты бэстэбин ылына киһи ылына ылыммат киһи ылыммат. Холобура. Ону үксүн буоллаҕына маннык олорор киһи диэн аҕайахпыт буоллаҕа сылгыны көрөн. Ол киһи үчүгэйдик билэр. Онтон ол ханна эрэ алларатта сылдьан сылгыны көрөр буоллаххына эн 100% билбэххин. Эт, основнойун билэҕин. А так биһи буолла күннээҕинэ олороммут кыһыннара хайыннара бу көрөммүт. Сылгыны кытта кэпсэппэппит эрэ. Ты кэпсэтэбин мин. Хаҥара сылдьабын. Ону туокка кинилэр хаҥарбаттар буола. Оны эн харахтарынан, кулгаахтарын ньалайдаҕына хаамаллара. Инни характерын барытын үөрэтэ. Сылгыны хас биирдии сылгыны. Онон көрөҥҥүн бу сылгы манныка наадыйар эбит, маны сөбүлээбэтэ диэҥҥин бile эйигин үөрэтэр курдук. Өйдүүр курдук өйдүүр, өйдүүр олох өйдүүр. Эбит. Мин урук аахайбат этим. Аны били сылгы көрүүтэ диэн көрө сатаатаххына үлэлээх, конечно. Онтон аахайбат буоллаххына били обычно уруккулар этэллэр, эн тоҕо сылгыны бу аһатаҕын дииллэр. Айылҕа кыыла сылгы бэйэтэ сылдьыахтаах. Хаһан аһыахтаах диэн. Ити мин иннэ сөбүлэспэппин. Мин интэриэстээхпин ол иһин көрө олоробун. Хаһан аһыыллар, ити кэлэллэр, бараллар. Только интэриэстээх кыйаатын буллаа дии. Ол иһин ити сорохторго сөбүлэспэппин. Аны туран кулун улахан туох өттүттэн да истэбин ити туохха мунньахтар ыыттахтарына сылгыны ааҕыллыбат Бу айылҕа оҕото аны күһүн биирдэ ааҕылла диэн. Мин иннэ сөбүлэспэппин. Эн көрө сылдьар булаҕа күн аайы мин дьоммор сылгы маннык-маннык диэммин биллэрэ олоробун. Биллэрэ олоруохтаахпын. Кулуннаата, төрөөтө диэммин маннык буолла диэн атаҕын өлөрдө дуу. Онтон ол дэриэбинэттэн сылдьар киһим буоллаҕына сыл баһыгар ол саас ыытта, күһүн таххар ол иһин билбэттэр буолла. Мин буолла 100% күннээҕинэн көрө олоробун. Маннык буолла, маннык буолла. Онно ити көрөр буоллаххына этэ олоруохтааххын буолла. Ол кыйдаа биһэн бараҥҥын хайда буоларын ханаан буолбат. Күннээҕинэн көрө сылдьар. Харах далыгар сылдьыбыта. Харах далыгар олох ордук наада. Ол иһин эн бачча убаһан төрөөтө, этэн сылгын төрөөтө убаһаланнын. Эрдэ биллэрэ сылдьар. Онто ол Көрбөт дьоннор, конечно, ол саас ыытан баран да күһүн биирдэ көрөллөр. Онно баар эрэ, һуо эрэ, хаастара манынан хаалыа. Онтон манна иһин быыһыыбыт, ветеринардарбыт олох үчүгдүк үлэлииллэр. Ыҥырдын даҕаны, син бир быраастар курдуктар. Уолаттар маладьыастар. Эрийдин, түүн буоллун, күнүс буоллун, арата кэлэллэр. Киирэн алабыт атта бэйэбит. Бу гараж туттубутум 2 сыллааҕыта. Трактор Даахпын ити 2 сыл 3 сыллааҕыта аллара дэриэбинэҕэ гарааһым умайан Уралым тракторым умайан хаалбыттара. Ону дьэ бу нэһилиэнньэм улуус көмөлөөннөр бу трактор поддержкалааннар атыластым. Иннигинэн трактор хаама өрүн боппуруос. Улиан бу сылгыларым хааҕын Хаак хоох күддэн иһэбин тыраахтарына. Ээ дии. Барытын ыраастык. Эт ол иһин үчүгэй аһыылларыгар Мунньуллубат дии. Мунньуллубат. Ону кыараҕас сиргэ хаппаппын киһини били бастаан эмиэ олороргор үөрэх буола бэйэҕиттэн. Мээнэ аһатар этим. Ону кыараҕас сиргэ тыраахтар били кыайан барбат. Ол иһин билин дьэ ханна уруобунан дьар сиргэ эрийэн бартын аһатаҕын. Судургу гына. Урук былаан дойду барыта ыһар этим. Онтуом бала хаахтыллар, онно хаахты, манна хаахтыллар. Ол иһин күддьэргэр бирэм оба барар. Билим баланы манан күттүм даҕаны барыта тугас баһаахтар. Айахтан нэн кэбиһэр. Киндик бэйэҕиттэн үлэҕиттэн үөрэнэн иһэҕин буолар. Отут төбө барта бэйэн киэнэ да? Эбэтэр Төбө суох атын дьоннор көрдөрөллөр. Кэннэригин буолар. Холобура. Аппын минэбин, наайдахпына, икки аттаахпын. Биир аты манна улуус республиканскай Намга туох буолбута таастаахтан сүүрдүү ас сүүрдүүтэ буолбута. Ол онно атылаһаныбытым. Туохтартан Өлүөхүмэлэртэн. Төннөллөрүгэр атылаан бараллар эбит. Кэлэн сүүрдэн бараннар. Такка дьыллара эрэйдээх буолла. Оны үчүгэй баат, ахсым сүүрүк түргэн. Инньэ гынан сылганы бараммын сылгыларбын көрөн истэн ахсым үчүгэй. Бэйэм түргэн мин массыынабар да тыраахтарбар да түргэн замечаниелар этим. Ол да хими бар аппар эмиэ оннукпун. Оннук ирдиибин. Мөлтөх атта хайаабаппын. Оннук. Түргэн хырыылаах булах. Оҕо сылдьан син школаттан спордунан тустуунан иин дьарыгыр буолаҥҥын ити Николай Филиппович Боконник Азаров ол махтанабын дьөлөөхтөөбүтэ учууталым. Кини оскуолаҕа тренер барытын ыытар этэ, онно кини эччийэн тиһин Николай сываллахпыт дии. Барытын тулуурдааххына тулуйан иннээн. Спорт диэн син бир оҕоҕо наада, эн тулуурдаах буолаһын буолла. Өһөс буолаҕын, оҕолбуккун, туппуккун оҥоромо биирдит бүтэриэхтээххин. Оннукку үөрэнэҕин. Спорт диэн ол. Оттон ол иһин кыайаллар буолла. Кыайыыга дьулуур диэн. Онон ити оҕолорбутун, сиэннэрбитин спорка такыйыахпытын наада. Билиҥҥи олоххо төлөпүөҥҥэ наһаа олорон хаалла. Манна аҕаламмыт ити таххаллар, убатылар көрөбүллэргэ. Кэлэннэр хонон өрөөн, сынньанан. Манна айылҕаҕа сылдьан. Айылҕаҕа. Айылҕаны кытта алтыһаллар буоллаҕа. Били хаҥа улаатан эрэллэр, дьэ окко дьэ сыһыары отун буоллаттан механизация буолла. Ити үлэһитим Петр Петрович Протодьяконов миин кытта сүүрбэ биэс сыл бииргэ сылдьар олох. Үлэлэһэр күн аайы киирэ таххар халларыттан кэлэр барар. Төкүнүм ыйым буолла. Быраатым олох. Маамата өлүөн иннинэ эрдэ кэриэһин эппитэ уолбун олох эн киһи оҥоруоҕун илдьэ сырыт диэбитин иһин ол иккиэн бииргэ сылдьабыт. Үлэни барытын үлэлиир, барытын сатыыр. Кинитэ уһаҕатаммаппын. Оҕолорум буоллаҕына ол куоратынан тыанаатыннык үлэлиир. Кини буоллаҕына үс оҕолоох, билигин оҕолоругар көмө буоларыгар хаччы наада. Бэйэтэ инбэлиит, кэргэнэ инбэлиит. Ол иһиттэн күннээҕинэн төлөһөбүт. Оттон бу сылгы иитиитэ буоллаҕына бэйэм көрүүбүнэн мин интэриэстээх буолан көрө олоробун, барса суох олоробут. Минус барыта. Иитииттэр буоллаххына. Онон мин бу дэлээнэлээ дьоҥҥо ылбыт дьоҥҥо мас кэрдэммин онон дохуоттанабыт. Ээ диэ. Эттэ. Онон эрэ олоробут. Онто буолла мин пенсиябынан манна сылгы ииттибэппин. Хайдах да ииттибэккин. Эттэ. Оны ити бэйэм хорунар идэлээхпин эмиэ. Манна туох баабын ити журналларым бааллар күннээҕибин барыта хорунан. Бу эһэтинэ эмиэ хоруйабын. Кэлэн бардылар диэн. Хаста да хас градус буолбутун манна ыыта олоробун дьоҥҥо. Эттэ. Иннигинэн архыыпка киирэн иһэҕит. Оннук ба. Оннук. Онно кэлин көрөргөр үчүгэй буолар. Кэлин көрөн баччалаата маннык маннык эбит диye. Сиэннэрим көрүөхтэ. Билин тэннээммин ыытабын. Бачча уон хетте хыллаахтан бачча хыллаахылы күннээ кыраатыс маннык диэммин ыытабын тэннээн көрөн диэммин. Бараллаан. Туну хэҥээрээччи көрөрө булу. Мин бэйэм көрөбүн буоллар эмиэ. Тускул курдук өйкөмүт. Оннук курдук, билэр табаартым тускул дыбай диэчилэр. Тускул курдук эмиэ бартын уруккуну хойуккуну тэҥнээн көрөр кинди. Интэриэстээх буолама хуруйан иһэбин. Оччоҕуна билигин эн төбөҕүн өссөлбөтөр былаан бар да? Отто төһө кыллана химмер эбэтэ тигум була. Только мэччиремик кыргас, манна бары тугас-тугас олорор мантан бу напрямых 4 километрга Новгородов Николай олорор. Эмиэ баата боҕо, хотоно гына элбэх. Онтон манна Таканай ферматыгар Николаев Василий Павлович олороллор. Эмиэ сылгынан олороллор. Бу эмиэ 3 километрга ол Данилов Василий Васильевич олорор. Онтон дальше 5 километрга Иванов Владимир Владимирович олороллор. Онтон Даярдар кэннэрэ бар, мантан эмиэ 5 километр, 7 километр курдук. Онно буоллаҕына били Илья Николай Петрович олорор, манна Даярдар кооператив бааллар. Онон бары сибээстээх олоробут. Син үүтээннэр дьоннордоохтор. Сылгы иитээччилэр бааллар диye. Син туох буолбутун барытын баһаарта сылдьабыт. Ким сылгыта ханна тиийбитэ көрөн этэһэйдэҕим буолла. Онон чэпчэки баран Бэйэ көмөлөсүһэрин дьэр буолла. Ону бу уот киирбитэ махталлаах бу улуус эмиэ нэһилиэк баһылыктары көмөлөөн уот киллэттэрбиттэрэ программа түбэһэммин үс сыллааҕыта түөрт сыла буолан уот киирэн бу наһаа үчүгэй. Нөл күндү көрөөччүлэр Николай Васильевич оттон кэпсээтэххинэ элбэх наһаа кэпсээннээх оннуттан этэргэ дылы үлэни өрө туппутунан иннин диэки хандылаан иһэр киһибит. Онон дьэ Николай Васильевичка махтанабыт. Бэйэҥ опукуттан үллэстибиккэр, онуттан салгыы сыспа сиэллээх сыһыы муҥунан бар буолун диэххэ. Куруук дьыл туран биэрдин, онуттан дьонуҥ сэргэҥ эмиэ эйиттэн тэйбэккэ бары бииргэ эрдин диэн баҕа санаабытын тиэрдибит, онно махталбытын тиэрдэн. Вака махталлым. Нэлгүндү көрөөччүлэр, оттон биһиги маннык Николай Васильевич курдук эр бэртэрин билэр буоллаххытына миэхэ телеграм-каналга киирэн эр бэрдэ диэни булуҥ уонна санааҕытын үллэстиҥ. Онтон биһи эһиэхэ дэбит аныскы көрсөххө диэри.